ubuntu wagiriwe. Neema tu. Wewe wajenga uno munsi. Wewe umekuja leo hapa. Ni wewe ugomba utabagwe. Wewe ndio unaenda kusaidiwa. Ni wewe ugomba utabagwe. Wewe ndio unaenda kusaidiwa. Wewe Imana ni wirondera. Wewe Mungu alikuja ni Imana igomba igirire neza. Wewe Mungu anaenda kutendea mema. Nta wundi Imana irondera. Mwingine Mungu anatafuta. Iri zuba wari kurota. Jua alikuwa anaota. Ari nkamwe utobona Imana wowe uri umuhombe. Usione Mungu utakuwa muhombe. Iri zuba wose guhera ku munsi wa gatanu siku ya Ijumaa ni izuba ryo gutabagwa. Jua la kusaidiwa. Ni izuba ryo gutabagwa. Jua la kusaidiwa. Uyu munsi ni wowe Imana ishaka. Leo ndiye Mungu ni wowe Imana igomba igirire neza. Mungu anataka kutendea. Wahora wibaza ngo uko niko Imana yaremye ngo uzube. Ulikuwa unafikiria ndivyo Mungu alitaka ukue. Hari ishusho Satani yakwambitse. Sura Shetani amekuvika. Ishusho y'agasuzuguro. Sura ya dharau. Ishusho yo kukwereka yuko umenga ntacyo umaze. Sura ya kukuonesha kama haufai. Ishusho yo kugutwara ivyiyumviro. Sura ya kukubeba mafikra. Yo kumva ngo nzopfa uko. Kusikia utakufa hivyo. Ariko nagomba ndakubwire. Lakini nataka nikwambie. Ineza y'Imana uno munsi yashitse mu bugingo bwawe. Mungu leo amefika kwako. Ni ugiye kuza ubarukira umara mu muryango wawe. Wewe unakuwa mtu wa thamani ndani ya familia yako. Uno munsi. Leo. Uno munsi. Leo hii. Mu mezi atanu atarahera. Mezi tano bado hajaisha. Ugiye kubona igitangaro. Unaenda kuona muujiza. Ugiye kubona ico tari witeze. Unaenda kuona kila ukutarajia. Imana isaba ngo ubikore neza gusa. Kuomba yatende vizuri. Ubikore neza nkuko Nowa yabikoze. Yatende vizuri kama Nowa aliyofanya. Umaze kubikora neza. Kisha yatende vizuri. Ugiye kubona igitangaro. Unaenda kuona muujiza. Ushobora kubona benshi basenze imyaka myinshi. Yawezekana hasa wana wengi waliomba muda mrefu. Ariko ukabona nibatabago. Lakini wana hawasaidiwi. Ntabwo babikoze nkuko Nowa yabikoze. Hawakuyatenda kama vile Nowa ameyafanya. Ijambo riraje ngo igombize vuba. Inakuja upesi. Kugira ngo igere ingero. Ili apatie zawadi. Ibikwiranye n'ivyo yakoze. Kila mtu mambo yaliyofanya. Wewe ugiye gukora neza. Wewe unaenda kutenda vizuri. Wewe ugiye kwitandukanya n'ibitari byiza. Wewe unaenda kuachana mambo mabaya. Ugiye kubona neza y'Imana. Unaenda kuona mema ya Mungu. Abandi barya inyama. Wengine walikuwa wanakula nyama. Ariko wewe ukaguma witoto. Lakini wewe unabakiwa na nungunika. Ariko Imana yaravuze ngo ngomba ndemu umuntu. Lakini Mungu alisema nenda anataka kugira ganzi biri mu isi. Ili hukumu mambo ya dunia. Ugiye kuganza biri mu isi. Unaenda kuhukumu ya dunia. Ugiye kubona Imana. Unaenda kuona Mungu. Igikorane cyaje ngaha kubera wewe. Mutane kuja ajili yako. Imana yari yabonye. Mungu alikuwa ameona. Utoshobora gusazira muri bijya bitagira koma. Wewe zazekea kwa ile mambo sio kwafa. Uno munsi ugiye kubona Imana igutabara. Leo unaenda kuona Mungu akusaidia. Warushaje utagira imodoka. Uko nazeka hauna gari. Warushaje urima ntiwimbure. Uko nazeka unalima uvuni. Kubera shetani. Ajili shetani. Yari yaporotse umugisha wawe. Wamefunga baraka zako. Agatuma ugenda widodoma. Nasababisha unanungunika. Kubera Imana idakorana no widodoma. Ajili Mungu atumikira uri anaenda na nungunika. Ibyawe byari byarahagaze. Mambo yako yalikuwa yamesimama. Tugiye gusenga Imana. Tunaenda kuomba Mungu. Umwaka utarahera. Mwaka bado hujaisha. Ugiye kubona barigora bagutunga urutoki. Naona watu wengi wanaenda kutunga mkono. Bagiye kuza bavuga ngo turagize mwiriwe. Wanaanza kusema ninatoa. Bamwe bari bavuze ngo nacumaze. Wanasema haufai. Bagiye kuvuga ngo mwubahwa. Wanaanza kusema mheshimiwa. Bamwe bahora bagubona ngo ujye ngo ni wabo umundi wo mu muryango kwa naka. Wanasema ule ni mtu wa familia ya kwa nafu. Bagiye kuza bakugurana. Wanaanza kuja kukukopesha. Bagiye kuza bakugurana. Wanaenda kuja kukopesha. Uko Imana dukorera. Mungu tunaye. Imana ndiko ndababwira. Ndiko nawaambia. Ntabwo ari Imana y'utujambo jambo. Imana ikora. Ikabikora ubunyene. Anatenda sasa. Nabyo abo tugiye gusengera nabwo izobikora mu myaka igihumbi. Nenda kuombezwa tatendewa miaka 1000. Niyigiye kubikora muri aya mezi. Je, nenda kuyatenda kwa ile. Ntabwo naje kukubwira ibyo mu myaka 100. Kuja kuambia kwa miaka 100. Ntabwo naje kukubwira ibyo mu myaka 50. Kuja kuambia kwa miaka 50. Naje kukubwira tuyu mwaka nyene. Kuja kuambia huyu mwaka nyene. Huyu mwaka. Mwaka nyene. Ugiye kubona igitangaro c'Imana. Mwaka nyene. Huyu mwaka. Satani yari yarivanze n'ivyawe. Satani akora jitia mu bya. Satani yafashe ibyawe aranyaga. Satani ameshika byako kabeba. Imana dukorera. Mungu tunayetumikia. Iravuze ngo iraje kubohora ibyawe. Anakuja kufungua mambo yako. Shetani yari yarivanze n'ivyawe. Amekuja kujitia mambo yako.
yako. Shetani yari yarabonye kutazokwambuka imbibe. Shetani aliona utavuka mipaka. Ariko Imana dukorera. Lakini wewe Mungu tunayetumikia. Agiye avuze ngo araje gutabara. Anasema anakuja kusaidia. Aravuze ngo aje guhindura ibyawe. Anakuja kugeuza mambo yako. Ibyo abarozi bari barakoze arasambura. Yari yaragutumye wihebura. Imana igusubije ibyizigiro. Satani yari yarakunyaze. Akakubona yuko umenga ntibishoboka. Akabona yuko umenga ntuzogera abandi bageze. Ariko Imana iravuze ngo iragusimbishije urupfu. Imana igusubije ibyawe. Babandi bari bagutunga urutaka ngo ntabwo uzosubira kubona. Umuryango wari warakwase. Ariko Imana bagiye kukurondera. Bagiye kuguhiga. Bagiye kuvuga ngo mbega ari hehe. Ukwihebura no kwiganyira Imana irabihagaritse. Ibyo bari barakoze, ibyo bari barakoze ku buzima bwawe Imana irabisambuye. Imana igusubije ubuzima bwawe. Ntabwo iyo shusho ari iyawe, ariko Imana igiye kuguha iyo kubahwa. Igiye kugusubiza ubuzima bwawe. Ntabwo ubwo buzima ari ubwawe. Nagusubiza ubuzima bwawe. Nakwambuye ishusho ya Satani. Nakunyang'anya Satani. Imana iragusubije. Mungu anakurudisha. Hari ibyawe byari byaranyazwe. Mambo yako yalikuwa yanyang'anywa. Hari ibyawe byari byaranyazwe. Mambo yako yalikuwa yanyang'anywa. Imana iragutabaye. Mungu anakusaidia. Umwaka utarahera. Mwaka bado umwaka utarahera. Ugiye kubona igitangaro. Ugiye kubona abantu bazoza bakurondera. Kuna watu wakikutafuta. Kandi uzobitabe. Tena waitike. Umugisha wawe uzoba wugurutse. Baraka yako itakuwa inafunguliwa. Ntabwo uri uwo kuba muri iki gihugu. Hauko wa kuishi kwa hii. Ntabwo uri uwo kuba muri iki gihugu. Hauko wa kuishi kwa hii. Ariko abarozi bazi b'inyenyeri yawe. Kandi iravuze ati yakije inyenyeri zawe. Ugiye gutangura gutembera. Ugiye gutangura kugenda ibihugu. Umwaka utarahera tangura wumve kurukurira indege. Papa saya bibi. Imana iragusubije ubugingo. Mungu anakurudisha maisha. Bari bakwimbiye ibinogo kera. Ariko Imana iraguma ikurinda. Lakini Mungu alikuwa anakushika. Bakwimbiye ibinogo kera. Walikufungia maisha. Urihebura bigera kure. Ukatupa matumaini. Urihebura bigera kure. Ukafika mbali. Ndetse urabona wisabira no gupfa. Ukajiombea hata. Warisabiye no gupfa. Ukajiombea hata. Uravuga ngo byaba byiza no tumapfa. Ariko Imana iravuze ngo Baba sayire. Haleluya. Ifuriye bya binogo bari witeze. Ifuriye bya binogo. Imana igusubije ubugingo. Ibyo wabuze byose aho wageze urira Imana igusubije gutwenga. Mungu anakurudisha kucheka. Imana izana ituze mu bugingo bwawe. Mungu analeta salama ndani ya maisha. Guhera uno munsi. Tangu sasa hivi. Guhera uno munsi. Tangu sasa hivi. Imana irabomoye ibyo bari barakubatseko. Imana irabomoye ibyo bari barakubatseko. Imana yongeye kugusubiza iteka. Imana yongeye gusubiza umubiri wawe. Abarozi bari baritambitse imbere. Ugiye kubabona. Ugiye kubabona baza bagusaba ikigongo. Ugiye kubona baza badodora. Bavuga ngo warakize. Uzovuga ati byarabaye. Ati n'Imana yabikoze. Kandi uzobibona wari yarabikoze. Kandi uzobyitwararike. Basa. Imana iravuze ngo guhera kuri ino segonda. Imana iravuze ngo guhera kuri ino segonda. Yuguruye imbibe. Ntabwo uri uwo kuba ngaha. Ariko Satani yari yarazibije. Abarozi bari barakweretse yuko umenga kubiha muri iki gisagara n'ibyo byiza. Yari yarakweretse yuko umenga kwishimira ibitagira akamaro. Akwereka yuko umenga ntacu umaze. Niwe gira umara mu muryango. Imana itawishashi ku maso yawe. Imana itawishashi ku maso yawe. Imana irakugororeye. Imana irogoroye. Imana irogoroye. Imana irogoroye. Imana
Mana irabikoze guhera kuri ndosego. Mana irabikoze guhera kuri ndosego. Cyo bari baraguteze. Bari bazi ngo ugiye gupfa. Bahora bama baza bavuga ngo turagize bwake. Bama baza barabakobwa wikangura. Ariko Imana ngo irakurinze. Ariko Imana irakurinze. Mana irakurinze. Mana irakurinze. Ibyo bari barakubakiyemo. Ibyo bari bakubakiyemo. Naje kubisambura. Naje kubisambura. Naje kubisambura. Naje kubisambura. Naje kubisambura. Oh Messiah baba. Yakuna yusejozi baba. Bari akusejozi baba. Shows. Mana iraje. Warihebuye. Iravuze ngo iraje. Iravuze ngo iraje. Iravuze ngo iraje mu byawe. Migozi bakubohesheje. Migozi bakubohesheje. Mana yo mu ijuru. Mana yo mu ijuru iraje. Mana yo mu ijuru iraje. Mana yo mu ijuru iraje. Muri iraje. Muri iraje. Muri iraje. Muri iraje. Muri iraje. Iraje gutongora. Iraje gutongora. Mana iragusejuza bwawe. Ababikoze bose. Ugiye kubabona. Ababikoze ugiye kubabona. Abiroshe ugiye kubabona. Messiah. Ibyo wakora nta cyage. Yale ulikuwa nafanya kwa natenda. Ibyo wakora nta cyage. Yale ulikuwa natenda hata kwa naendeka. Ibyo wakora nta cyage. Yale ulikuwa natenda hata kwa naendeka. Ikagutera kwihebura. Nakusababisha na ikagutera kwihebura. Natupa matumaini. Wabonye uko umenga ubuzima burarangiye. Unaona kwa maisha yanaisha. Urabona yuko kabaye. Naona mambo yanaisha. Abarozi barimba bongera barimba. Wacha wakachimba tena. Igihe cyose kwari ukugwaragurika. Wakati yote ni kuugua. Bagutega ibitandukanye. Wanakutega mambo. Ariko Imana irazanye uburinzi. Imana iraje kubohora. Imana iraje kubohora. Imana iraje kubohora. Imana iraje kubohora. Imana iragusubije ubuzima. Imana iragusubije ubuzima. Imana irasubije ubuzima. Imana iragusubije ubuzima. Imana iragusubije ubuzima. By'abarozi bakoze. By'abarozi bakoze. By'abarozi bakoze. Iby'abarozi bakoze. By'abarozi bakoze. Basa. Wariseke ufise imitwaro ibiri ikomeye. Uko na mahitaji mbili. Ufise imitwaro ibiri ikomeye. Uko na mahitaji mawili. Wamurara udasinziriye. Uvuga ati Mana nzobigenza gute? Uvuga ati Mana nzobigenza gute? Mana yo mw'ijuru iraje. Mana yo mw'ijuru iraje. Mana yo mw'ijuru iraje. Kwishyura imitwaro. Gushika mu kwezi kw'icenda. Umutwaro wa mbere uzoba wishyuye. Mu kw'icumi na rimwe tuzoza gushima Imana. Basawa. Mana mw'ijuru gutabara. Baguhiga bari benshi. Bashaka guhagarika ubuzima bwawe bari benshi. Ababyeyi bawe bararize kenshi. Inshuti zirarira cyane kubwo ubugingo bwawe. Ariko Imana igusubije ubugingo. Imana ihagaritse indwara zari mu bugingo bwawe. Imana ihagaritse ibyo barozi bari barakoze. Ubushobozi bw'Imana buraza. Uburinzi bw'Imana buraza. Ntabwo ubwo buri basaba baba. Ntabwo iyo sura yari iyawe. Ntabwo iyo sura yari iyawe. Abarozi bakoze. Abarozi bakoze. Mana yo mw'ijuru irabihagaritse. Mana yo mw'ijuru irabihagaritse. Mana iragukishije. Mana isambuye ibyari mu bugingo bwawe. Mana isambuye ibyari mu bugingo bwawe. Basaba baba. Muriro! Muriro! Basaba baba. Mana irasambuye. Mana irasambuye. Muriro wake. Mana irasambuye. Mana irasambuye. Basaba baba. Baba. Roma Sara baba. Sara. Asaba baba. Baragasima. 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 Nagutwaye ibyiyumve. Nagutwaye ibyiyumve. Nagutera kwihebo. Ubona yuko umenya ntibishoboka. Ariko umenya ntibishoboka. Imana iraje gutabara. Imana iraje gutabara. Imana iraje gusenyura. Abarozi bakoze. Basaba.
Mana umuriro ibyo bari barakubuza ko bari bakubuza ko abarozi bari baranditse barakizomarira umuryango ariko Imana irasinye kuri iyi tariki wari wagiye kubagira umuturumara uwo mwaka utarahera ugiye kubabona baza kuvuga ngo turagize Mana yo mwishuriraje ukora ibikomeye asaba kujya mu by'yazina ujya w'igitambara cyaruje basaba bagiye kubazanya bagiye kuvuga ati iyo Mana yagutabaye niyahe ariko baguharurira iminsi bari baguteye n'umwaka icyo wakora cyose nticyagenda ariko Imana iraje igiye kukubahisha igiye kubikora izetiye imigozi irasamuye ibyo bubatse basaba Imana irabikoze hari ibyo bagukoze ku buzima hari ibyo bari barakoze ku bugingo bwawe hari ibyo bari barakoze bakwamuye ishusho Imana yaguhaye barubaka ku bugingo bwawe Imana iraje kubohora bahora baza bakavuga ngo bizogenda gute ariko Imana sambuye ibyo bubatse Imana igusubije ubugingo barazima mumitware biruvise baragasiba baragakubohora icyo wakora cyose byara ntabwo yari wewe bari bagereye kure bigutera kwiheba Mana mu ijuru yaje kubikora basaba baragasiba mu mitwaro ibiri ufise muri uku k'umunani ugiye kumva telefone yo gutabagwa labasaya bosaya Mana iraguhumurije niwe kigeza mu muryango inyenyeri zawe ziratse n'abarozi bari barakoze aho ibyo bari barakwatuyeko abadebagozi bari barakwatuyeko Mana izanye ihumure mu mutima wawe kugwaragurika birahagaze birahagaze Mana ikwanditse ko kirazira Baraga zo kupamura wasaya uzogendereza umugisha wo gutwara ubugingo bwawe wabonetse iyo ugiye kubakira umara mu muryango iyo ugiye kuzoza mu muryango w'iwanyu umugisha Mana yawicishije muri wewe uzoragenda bitwara kandi uzisengera Mana yo mw'ijuru banje kuguhumuriza Mana yo mw'ijuru iraguhumurije Mana yo mw'ijuru iragutabara wangwa cyane ariko ni wowe samuragwa ugiye kuba umugisha w'ababyeyi umugisha w'inshuti ugiye guca muri wowe yasa
Baragasima. Hari ibintu bakubohesheje, hari ibintu bakubohesheje, unuze utera intambwe, hari ibintu bakubohesheje. Baragazawe zo kuboho, baragazawe zo kuboho, baragazawe zo kuboho. Babikoze reka bazamarama. Ndabohoye umwana wawe. Yasaba. Lobo saya baba. Yes, ala baba. Ala baba. Dasambuye. Ubuzu bw'abadayimoni. Muriro wawe. Dasambuye byarubatse. Dasambuye. Muriro wawe. Dawa. Babazara. Nabakoze. Babara. Dawa. Bababaza. Okay. Mani ragutabara muri iyi ndwopfuye ariko Imana igusubije ubuzima. Wizere niwakira uzohaguruka ushime. Hari ibironda biri mu mubiri wawe ariko Imana irakuvura. Baragasima. Nasawe. Maruka. Tari wakoze ku bugingo bwawe. Naco wakora ngo kigere. Arazabatana. Ndasambuye ibyo wakoze. Jya mu mama w'amarinete. Naze ngaho mu mama w'amarinete. Uwo gitamara cyaje mu inzira. Imana igomba itabara. Mwigireyo gatonyi. Ndaza ndabamagana. Imana iragutabara. Guhera kuri iyi segonda no kuri iyi saha. Imana iracagaguye. Wakwihebura n'amarira. Imana irabihagaritse. Imana iguhaye umunezero. Abari bigamba murababaye bagiye kubona umunezero kuko Imana irororotse. Imana irambariye ngo ndakubwire ati humura. Ugiye kubona igitangaro. Ibyakubabaje ugiye kubona umunezero. Umwaka utarahera ujya mu mama w'amarinete yirabura yarukinga saya. Mane zibika inogo bariko baragukwimbira. Mane irakizibiye. Mane isambuye ibyo bari barubatse kuri wewe. Mane irasambuye ibyo bari bagukoza ku bugingo bwawe. Bari bimvika inogo windwe ntihere ariko Imana ikongeye imyaka. Abo bari barabikoze
ndasambuye iruguruye muri wawe Mana, muri wawake muri wawe utongore kitakuva ko cyose bari baramukoze ku bugingo, bari barakoze ku bugingo, ibyo bari barubatse ko napomoye mbaraga zawe ndasambuye basa nafasi Gusamo hari inyatsi ari mu bugingo bwawe, ibyo wakora byose byasenyuka, tugiye gusambura. Mana mwishurira mbwe ndakubwira gutangura umenye ingendo zawe, ntabwo uri umuntu usanzwe. Mana igiye kugutuma, ariko ikici igiye kugukura inyuma. Ni daimoni zibiri zari muri wowe, zakwanganisha n'Imana. Mana igiye kuzisambura, cyubahiro cyawe cyagenda kubera izo daimoni zibiri, igiye kuzisambura. Pasa baba umuriro yasa no pasaya kituze mu bugingo bwiwe. Daimoni soka yavuze ati reka yakira ishusho ye, reka icyubahiro wamuteguriye kakize. Mana yavuze ngo gusubije icyubahiro, tanga uruhindura ingendo, kuko daimoni zizakubuza umugisha, zatuma utubahwa, yazisaba. Baragasima. Ntabwo Imana yari yakuremeye kuba muri iyi komine, Imana yari yakuremeye kugira utembere, ariko ufise inyatsi mu bugingo bwawe. Daimoni zaza zikagutwara ubwenge, ukabona ko umuntu asanzwe, bigatuma bigutera kwicara hariho hose. Ntabwo yari yakuremeye ugenda uko. Giye gusambura daimoni zitatu, daimoni zatuma ubona ku birenge byawe, ukabona kuri umuntu wo kwivundagaza, daimoni zabona uri umuntu wo kwisuzugura, nicyo wakora ko wabona n'icyagenda. Tugiye gusenga. Ndasambuye muri wawake Nani gusubiza icyubahiro kubera ku isegonda, ntabwo kugenda umuntu yubashwe, ntabwo n'umuntu usanzwe. Mugiye kubona abarozi bakizwa, mugiye kubona abarozi bakira, harimo nubwo byinshi byabituje. Imana irabifuriye, duze ibiganza n'abaseke, duze ibiganza, abarozi bagiye kubaramara, Imana ikoze, ariko Imana iraje gukora, duze amaboko kwawe. Itangaza cy'Imana urakiwa, itangaza cy'Imana urakiwa. Ugiye gusenga ibyo abarozi bakoze ku bugingo bwawe, ndabisambuye mu izina rya Yesu. Hari ibyawe bari baranyaze, ugiye kubona biza, icyo ugiye gukora cyose kizoba cyo. Hari agasuzuguro Satani yari yaratambitse imbere yawe, Imana irambwira
Haleluya. Tuzi biganza neza. Yerekima. Data uca mwamushobozi. Mana w'ubuhanzi. Ivyari byose kubwira. Ibyo Satani yari yarakoze ndabomoye. Umuriro wawe uguhage, umuriro wawe utongore, umuriro wawe utongore. Ibyo abarozi bari bararivye ndafurishe, ndafurishe, ndafurishe ibinogo by'abadayimoni, ibinogo by'abadayimoni. Hari ibyabo bari baranyazwe, reka ibiganza byabo byongere bibone umugisha, reka ibiganza byabo bibe umugisha. Yesu ndavuze ati umuriro wawanze ibyo abarozi bari baragwatse, imigozi bari barababogeyeko, ibyo bari baragize mu nda zabo ndaturisha, ndapomosha. Fire, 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 fire. Waka, waka, waka. Fire, fire, wow. Muliro wawaka, muliro wawe, muliro wawe, muliro wawe, muliro wawe. Aho nyene, turira, turira. Babara, babara, babara. Rekora, Saboya, Saboya. Bacteria, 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 bacteria. Fire. Baba, ushawaza, ushawaza. Basa, basa, tumosho. Basa, tabasujoge. Tabasujoge. Tabakizimbe ya Saka. Tabakizimbe ya Saka. Aho bazoshika hose haboneka amahoro, paonekane amani. uzobapfuma zavumike, urataye waranya yaraniwe, uzobahezagira heza, urataye wabarikira yabarikiwe. Bisabye ubwizina ryawe gereza. Amen. Aishaki Nomozi wanyu, Siku ya mwisho, nomozi wanyu, siku ya mwisho, aho mugiye kubona ibitangaza. pale mnaenda kuona miujiza. Ntabwo Imana ari amajambo shaka, Sio Mungu wa maneno tu. Imana ndababwiye, Mungu naye waambia niyo mugiye kubona. ndiye mnaenda kumwona. Mu mwaka utaraye, Huyu mwaka bado haujaisha. Imana yambwiye ngo ndababwiye, Mungu ameniambia niwaambie kuya gasuzu, kuwa natoa dharau. kuya gasuzu. Natoa dharau. Amen.